sini joto kok mathum na rongno sini thansa raijing youth ni hoite tini maharaja bir bikrong airport of haimani region ka ke nor joton saimana je khoroksa manai sini ni ani khasuksa manai Sanjana deborma bono bini Sakham ni eba treatment ni bagai tini Begalore hospital telangna ni bagai at least bini logi wa thangi mani afono bono at least Nairwgwi hinai sing tini maharaja bir bikrong airport of haika tini ojgo tongo sini Thansa raijing youth members rok Huai Sipaijala te West Tripura district ni gobangma sini sengkrak rok sini sikla bodol sini Thansa raijing youth members rok and bongno belai hambai mario tamni ingkangke kami thangai bazar thangai khoksang thu khongning thu lukrong ni thani khanlaimani rangthumlaimani aboni bagai bongno belai hambai te je subanai lukrok norno belai hambai sini manai Sanjana Sakhami phanyani ingthung jeng tini bono tunphaima haikeno nahana purbo omo haikeno welcoming khlai jeng bini sakno hamrioi tubui jeng bono haino hai naha phaimanani ingthu norbo nongni je puitu samani mutai phano ingthu Jisu phano ingthu kaiter phano Jesus phano norok khulumdi je puitu samani no te jeng sini Thansa raijing youth ni hoite total collection khlai lai thangnai 13 July salmario 40,000 islai phano gobang rikha rang je lukrok subamani je online bisingtei te tini haino hai jeng bini mani sorry bin babani yago yafarka more than 57,000 angkangke amo jokto sini Thansa raijing youth members ongi chai tongmani lukrong ni hamjakmani munai Sanjana no khairongmani bagainyo amo haike subamung rui bono tabuk Sakham Phunukna ni bagai Thangkha thanayo Mumbai telangmani rangkeringi firongma tukha phiaba jeng khakhayo tabuk jodi no kolok gyangka ke sini Thansa raijing youth nogo siring asugui tonglak haino hai khoksa khongnei je mantei haino hai lukrongni thani chubasu tekbar sani phainai sini Thansa raijing youth rokbo siring tonglak lukrok bo khakhayo siring tonglak nasigui sini munai Sanjana no tei jeng sini mutani thani abono surimung eba kulumung je munai Sanjana dati hamai phaitu hambai biskangni salo jodi no sini Thansa raijing youth ni khugo phaika eba khunjuo phaika kenke je mantui at least phaisa ni mai phaisa sabro phano je jeng manmani rinai jeng Thansa raijing youth amo sini Thansa raijing youth ni motives sini Thansa raijing youth nasigi tonglak at least phaisa mai phaisa chadro phano je jeng mantei rinai abono sini naharmung Thansa raijing youth ni te munai Sanjana no ga ke bini je treatment ni rangkolo gyangke jeng haino hai bini bithi paidro phanung thu jeng bazar sodar nongkhorei para nongkhorei haino hai jeng rang khanlaina hinai wansuk tong tini ojgo phaijak sini Thansa raijing youth ni secretary Brazil deborma cashier Paithak deborma aboni teino Huai district ni incharge Sipsagor deborma te Sipaijala district ni incharge Bibiana deborma te ani angkangke Thansa raijing youth ni founder Pohor deborma hambai